Haleluya, haleluya, ameni, ameni, ameni. Oh, haleluya, oh, haleluya. INkosi namandla, iNkosi namandla. Hallelujah. Kuyo yonke le nto iNkosi namandla. Oh, Jesus. INkosi enamandla. Hallelujah. INkosi enamandla kwiinto zonke. Glory to Jesus. Oh, haleluya. Amen. Oh, haleluya. Hallelujah. Inamandla iNkosi. Hallelujah. Nakwesiphini isimo. Inamandla iNkosi. Amen. Nakwephini imeko. Inamandla iNkosi. Hallelujah. INkosi enamandla. Amen. Asobantu abanamandla. Hallelujah. Haleluya. Amen. Inkosi namandla. Inkosi namandla. Mighty God. Noba yintoni yojongene nayo, kodwa iNkosi namandla. Hallelujah. Lenhlangano esikuyo, iNkosi namandla. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. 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 INkosi ninamandla. INkosi neyenza umsebenzi. Oh, Jesus. INkosi likhona ukunceda abantu. Amen. Hallelujah. Malibonke igama lenkosi. INkosi yoxolo inisikelele. Inkosi yosuke ibe nani, siyabonga mzalwane. Idumiso. Amen. INkosi yoxolo inisikelele. INkosi ke yosuke ibe nani, ndiyabulisa ke mini. Egameni lenkosi Yesu. Amen. Hallelujah. Malibonke igama lenkosi. Ibulisa ke our leader. Malibonke igama lenkosi. Apostle Didi. Amen. Egameni lenkosi Yesu. INkosi yoxolo inisikelele. Hallelujah. Ngibulise ke, haleluya, mfundisi walapha ekhaya, utata uNtsoyini nomama, egameni lenkosi Yesu. Hallelujah. Haleluya, malibonke igama lenkosi. Ndibulise ke isifundisi sonke namakhosikazi egameni lenkosi Yesu. Haleluya, malibonke igama lenkosi. Ngibulise ke nonkosikazi, haleluya, egameni ke lenkosi Yesu. Amen. Malibonke ke igama lenkosi. INkosi ke yoxolo inisikelele. INkosi ke yosuke ibe nani. Andizulibazisa. Jesus. Haleluya, Hallelujah. malibonke igama lenkosi. INkosi yoxolo inisikelele. Wayakhawuleza le nkonzo. Ndike ngaphezulu asizanga nozoshumayela, kodwa sizothandaza. Hallelujah. Amen. Malibonke igama lenkosi. Nenhlangano yothandaza, Jesus. ukuthandazwa khona bayanqaba nabantu, ngoba ayingabantu bonke abathandazayo. Hallelujah. Igama lenkosi, ayingobantu bonke abanomoya wothandaza. Amen. Abanye noba bayakholwa kodwa bathandazi, Jesus. nokuba bayakhonza kodwa bathandazi. Hallelujah. Asiyonto yabantu bonke into yokuthandaza, Jesus. kodwa bazibizwe ezinye imvisolelo, bayaphumelela abantu babe baninzi, kodwa bayanqaba bathandazi. Jesus. Amen. Amen. Malibonke igama lenkosi. Hallelujah. INkosi ke yoxolo inisikelele. INkosi ke yosuke ibe nani. Yaye ke nexesha libanjiwe kule ndawo, liyabanjwa ngelingogubha esaqhubeka esuke lixesha. Malibonke igama lenkosi. Abaphuma oomama ezindlini. Malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Okuthi nekhala ngithi esingaphambili, haleluya, malethu lilitha ekuvuthwi semngeniwe, ingazovuthwa imngeniwe, aliyabanjwa ixesha, phinde kungekudala four past four sekuphunyiwe. Ndike iyakhawuleza le nqwele, ithi ke nkosi yami singalityaziswa ndim. Malibonke igama lenkosi. INkosi ke yoxolo inisikelele. Without ke wasting any time, bazalwane, elithi ke izwi lenkosi, nako konke sukuba nikwenza, nokuba kungezangoma, noba kungedumiso, nokuba kungemsebenzi, konke kwenzeni ngezwi. Haleluya, malibonke igama lenkosi. Nale nkanganisela ke inezwi esikanganwe ngalo. Haleluya, masifunde ke lona, incwadi yokuqala kaTimoti, kuchapter ke ngu-2. Amen, haleluya. Oh yeah, awuhlakaniphe, hlakanipha nhliziyo, zikuhaqe zikuhaqe izinto zakho zitha. Incwadi kaTimoti isahluko ke sesesibini silapha indawo esihlanganiseleke ngayo. Masifunde ke kwasekuqalekeni isihloko ke sendawo, imigqaliselo ngonqulo lwabantu bonke. Hallelujah. Verse 1. Ndiyavuselela ngoko kuqala kwinto zonke ukuba kwenziwe izikhungo, imithandazo, izibongozo, imibulelo ngenxa yabantu bonke, ngenxa yokumkani nabo bonke abasebongameni, ukuze sihlale ngokonwaba nangokuzola, sinokuhlonela uThixo nokundileka konke, kuba oku kuhle kwamkelekile emehlweni omsindisi wethu uThixo, ongayena bangasindiswa bonke abantu bafikelele ekuyazini inyaniso. Hallelujah. Ngicela ukufundisa ngoklasta kathandazeni. Jesus. Moya oyingcwele, moya onamandla, Thixo wethu othembekile, siyakubonga Bawo, izwi lakho linguwe Nkosi, likukuphila, linamandla Thixo wethu ulungileyo, liyintsimbi edleziyo. Oh, Jesus. Liyahlaba Nkosi, liyehlula, liyageqa izwi lakho Thixo namandla. Siyathoba ngesi sihlandlo, uNkulunkulu ongcwele, thunywa kummisile mthobe ngezwi lakho, thetha ngaye Nkosi, mpompoza moyena mandla, silalele kuwe, thumela intukumelelo yomlilo ezulu. Oh, Jesus. Thetha nangesihlandlo egameni lenkosi uYesu, amen. Amen. Hallelujah. Amen. Nkositata, siyabonga egameni lenkosi Yesu. Hallelujah. Sihlangene ke apha le mini yanamhlanje, le nkonzo ke ngomthandazo wokuhlala. Inkosi yoxolo inisikelele ngeengxaki esijongene nazo. Mali bonke igama lenkosi. Inkosi yoxolo inisikelele. Inkosi yozuko ibenani, iingxaki ke asifani. Inkosi yoxolo inisikelele, iingxaki azilingani. Mali bonke igama lenkosi, but wonke umuntu unengxaki. Kushiyana ii-levels zeengxaki. Haleluya. Amen. Inkosi yoxolo inisikelele, kushiyana nendlela oyijonga ngayo ingxaki. Haleluya. Mali bonke igama lenkosi. Inkosi ke yoxolo inisikelele. Inkosi ke yozuko ibenani. Sinikwa ke lamazwi. Mali bonke igama lenkosi kule nkonzo ke esithandaza ngayo. Mali bonke igama lenkosi. Inkosi ke yoxolo inisikelele. Ithi ke izwi lenkosi isaqala njena, ndiyavuselela ngoko kuqala kwinto zonke. Haleluya. Amen. Mali bonke igama lenkosi. uPaul uyakhumbuza apha. Haleluya. Mali bonke igama lenkosi. Uyareminda. Haleluya. Jesus. Mali bonke igama lenkosi ukuthi simelwe ukuthandaza. Amen. Mali bonke igama lenkosi, uthi ndiyavuselela ngoko kuqala kwinto zonke. Haleluya. Mali bonke igama lenkosi, nokuba ngaba seyiyalahleka, nokuba seyingaba iyalibaleka into yokuthandaza ngabantu bonke, but uthi ndiyavuselela, ndiyakhumbuza. I remind you, brothers. Haleluya. Mali bonke igama lenkosi ukuthi inkosi yoxolo inisikelele, kwenziwe izikhungu, ziyadingeka izikhungu ngenxa yabantu bonke. Haleluya. Uthi Yesu mayethetha enza umthandazo, mali bonke igama lenkosi, uthi ke inkosi yoxolo inisikelele, thandazani ningangeni ekulingweni. Amen. Amen. Malibonke igama lenkosi. Iingxaki esijongene nazo, iimeko esijongene nazo zizilingo. Amen. Malibonke igama lenkosi. Ezi meko zingenela abakholwayo nabangakholwayo. Ezi meko zingenela abanemali nabangenamali. Kodwa above ezi zinto uthi ndiyavuselela, makwenziwe izikhungo, makwenziwe imithandazo, makwenziwe imibongozo. Ezi zinto zidinga ukucelwa. Amen. Amen. Hallelujah. Silapha kuzokhama the situation. Amen. Amen. Silapha kuzokhama imeko esijongene nayo. Jesus. Haleluya. Hallelujah. Amen. Amen. Uthi kwenziwe izikhungo, imithandazo, izibongozo, imibulelo ngenxa yabantu bonke. Amen. Akho nto udingeka ukuthi angathandazelwa, akho nto udingeka ukuthi anganxenxezelwa, but each and every person uyadinga ukuthandazelwa. Hallelujah. Uzalithi izwi lenkosi mayethethe uphole nathi ngokwethu singabefundisi lisithandazele. Haleluya. Every person uyadinga ukuthandazela. Every person uyadinga ukuthandaza. Amen. Uthi ke ndiyavuselela, Hallelujah. kwenziwe isikhulu, kwenziwe isibongozo, kwenziwe imithandazo. Sizodakuzisa namhlanje, asizanga nozoshumayela, asidingi novutha, kodwa socenga uThixo. Oh God. Amen. Mighty God. Yona nto sizeleyo kule ndawo, sizocenga uThixo ngenxa yabantu bonke. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Haleluya. Jesus. Ile ndawo ngenxa yabantu bonke, bonke abantu sizothandaza ngabantu bonke, abancinci nabadala, abaphilileyo nabangaphilanga. Jesus. Amen. Hallelujah. Sizothandaza, uthi ndiyavuselela, makwenziwe imithandazo, isibongozo ngenxa yabantu bonke. Amen. Amen. Hallelujah. Haleluya. Jesus. Sothandaza ngenxa yabantu bonke. Amen. Futhi ke nabo basebongameleni, abo basemagunyeni. Haleluya. Sizothandaza nangolawulo lwale ndawo, sizothandaza nangalawulo lesi sixeko, sizothandaza the street committee, sizothandaza the ward councillor ukhona for Lord. Amen. Hallelujah. Haleluya. Oh Jesus. Uthi ngabo bonke nabo basebongameleni. Haleluya. Nabo abasengongameleni badinga ibandla, uthi ngabo lithandaze bese kusiphatheni kwamandla olawulo, kodwa badinga imithandazo. Mighty God. Haleluya. Amen. Haleluya. Jesus. Malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Haleluya. Jesus. Uthi izwi lenkosi, inkosi yoxolo lisikelele. Haleluya. Malibonke igama lenkosi uYesu. Haleluya. Malibonke igama lenkosi. Utshalejwa nguPilato, uthi uyazi ukuthi mna ndinegunya Hallelujah. lokukubethelela emnqamlezweni, ndinalo negunya lokukukhulula. Uthi uYesu, no, nothi kum unge ungenagunya kum, ngoba akukho namnye unalo igunya engathanga lifumane livela ezulwini. Hallelujah. Nabasebongameleni abasimelanga, kodwa balikeziwe igunya lokuthi bongame over abantu. Amen. Haleluya. Amen. Malibonke igama lenkosi. Bezisenziwa inomination zamagama abazakongama nabazawukhokhela omnye liveli noveli. Akanominatwa nonominata nokuthi angaba si-street committee, akanominatwa nonominatwa nokuba anguward council. Hallelujah. Kodwa lithi isileko sakho nami uthi abe nalo igunya engaliниkwanga livele ezulwini. That is why we are here to pray kwabasebongameni, ngoba banagunya ngokunokwabo. Kuyayiwa kwii-elections, abanye bafumane, malibonke igama lenkosi, ivoti over abanye. Jesus. Abanye bangavotelwa novotelwa bebebekile, Glory to Jesus. kodwa bangenele ukongamelweni. Amen. Silapho uzothandaza for abo. Oh yes, Lord. Silapho uzothandaza for oba kuvotelwa abantu abarongo, kuyekwa abantu abalungileyo, kodwa sothandaza namhlanje emini njena, sizothandaza esayisini ngenxa yobuqala. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jesus. Haleluya. Amen. Sothandaza Christian. ngenxa yabasemongameleni. Haleluya. Amen. Sizothandaza ngenxa yorhwaphulizo lwabantu, sizothandaza ngeservice delivery engekhoyo, abantu sebengena ezintweni ezikhohlakeleyo ngeemeko ezimbi, kodwa sothandaza ngenxa yezo zinto. Oh Jesus. Ndiyavuselela, futhi makwenziwe imithandazo, Nkosi yami. Makwenziwe isibongozo, makutarhuziswe kuThixo, sizocengana naye uThixo. Amen. Mighty God. Ngenxa yabantu bonke. Hallelujah. Ngenxa yabantu bonke. Haleluya. Hallelujah. Amen. Malibonke Hallelujah. igama lenkosi. Phandle kunzima, umntu kuhamba esitratweni. Emgaqweni because akekho safe, kodwa silapho uzothandaza. Sithi mawaphela amaphara, maziphele izikoli, makuphele ubundlobongela, makuphele ukuhlaselwa kwabantu, makuphele ukubulawa kwabantu. UThixo sothandaza ngezo zinto. Amen. Sothandaza ngenxa yezo zinto. Hallelujah. Haleluya. Amen. Amen. Hallelujah. Ndihamba esitratweni, akufani noba ngutata, noba ngumama, noba ngumfana, noba yintombi, uyoyika ukuthi ndizayofika lapho ndiyakhona. Sizothandaza, sithi makuphele ubundlobongela ngegama likaYesu, makuphele ubutshaba ungathobesa isilwanyana ngegama likaYesu, makuphele amandla obumnyama ngegama likaYesu, makuphele amandla kaSatana ngegama likaYesu, makuphele ububi ngegama likaYesu. Amandla obumnyama siyawakhalimela ngegama likaYesu. Mighty God. In the name of Jesus. Imimoya engena ebantwini ekhohlakeleyo siyayithandazela ngegama likaYesu, mayiphume ebantwini. In the name of Jesus. Haleluya. Hallelujah. Oh Jesus. Amen. Hallelujah. Ithi ke mayiqhubeka le ndawo kule mithandazo siyenzayo, uThixo ayigunyazisayo kule ndawo, kube khona isizathu. Uthi uvesi 2, ukuze sihlale ngokonwaba nangokuzola sinokuhlonela uThixo. Socela lonwabo, Thixo, sonwabana ezweni esiphila kulo. Sizocela ukonwaba kuThixo emhlabeni asibeke kuye, kuze sihlale ngokuzola, sihlale ngokonwaba. Masuvuyele uphile emhlabeni ngoba uThixo ukhona. Amen. Sonke kuthandaza njena, but sifuna imiphumela. UThixo uyayichaza ukuthi ukuze sihlale ngokonwaba nokuzola, makuthule kule ndawo, makuthule Kapa, makuthule Khayelitsha, makuthule South Africa ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Amandla kamoya, amandla kaThixo mawenze ukuzola, mawenze ukuthi kwakha makonwatywe, masihambe masihlale sindlini free ngegama likaYesu. Hallelujah. Hallelujah. Sothandaza, Thixo. Oh Jesus. Sothandaza, Thixo. Hallelujah. Sothandaza, Thixo. Glory to Jesus. Makephi uThixo? Hallelujah. Makalenze izwi lakhe Oh Jesus. ukuze sihlale ngokuzola, Thank you, Lord. sihlale ngokonwaba, masihambe free Siyabulela. njengabakhululekileyo. Hallelujah. Masihambe free njengabantwana bolulamo. Hallelujah. Masihambe free njengabasindisiweyo. Hallelujah. Sothandaza. Hallelujah. Sothandaza, uThixo, Oh yes, God. kuze sihlale ngokuzola. Thank you, Jesus. Makube khona ukuzola isitrato nesitrato, makube khona ukuzola. Hallelujah. Ingingqi nengingqi, makube khona ukonwaba, i-area ne-area, makube khona ukuthula ngegama likaYesu. Egama likaJesu. Namandla iNkosi. Hallelujah. Inamandla iNkosi, inamandla iNkosi, inakuyenza lento, inakukuzolisa, wazolisa ulwandle, uyakuzolisa izitrato zaseSayisi. Hallelujah. Ngegama likaYesu. In the name of Jesus. Ngegama leNkosi. In the name of He is able. Jesus. He is able. Hallelujah. Uba sihlale with harmony and peace. Jesus. Hallelujah. Amen. Makwegama leNkosi, kuze sihlale ngokonwaba. Sashiya amakhaya wethu, sazoba kule dolophu. Masihlale ngokonwaba kule Mighty dolophu. God. Masihlale ngokuzola kule dolophu ngegama likaYesu. In the name of Jesus. Sithulisa amadimoni Egama likaJesu. ngegama likaYesu. Oh Jesus. Sithulisa umoya wakhohlakeleyo ngegama likaYesu. Thank you, Lord. Amandla ezulu, amandla. likaThixo, Egameni lenkosi. Amandla kaYesu, Thank you, Jesus. Amandla oloyiso, mawoyisa uSathana Egama lenkosi. namadimoni akhe, Egama likaJesu. mawoyisa uSathana Egameni lenkosi. nezithunywa zakhe, ngegama likaYesu, In the name of ngegama Jesus. likaYesu, Egameni lenkosi. ngegama likaYesu. In the name of Jesus. Sizoba ngenyawo, Jesus. sizoba ngenyawo, Oh, yes, Lord Jesus. sithulise imimoya, Oh, Jesus. sithulise imimoya ngegama likaYesu. Siyathandaza sonke, uSathana namadimoni, uSathana nemikho yakhe, uSathana nento zakho, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Ndikhupha uSathana, awunagunya, awunamandla, awunandawo. Yesu Nkosi, Yesu Nkosi, Yesu Nkosi, Yesu Nkosi, Yesu namandla. Igazi likaYesu, igazi likaYesu, igazi likaYesu, Maziphele, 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 ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, Siyabonga. Siyabulela Moyingcwele. Siyabulela. Siyabulela Moyingcwele. Siyabulela. In the name of Jesus. Oh, Father, be glorified. Thank you, Jesus. Be glorified, Father. Yes, Lord Jesus. Be glorified. Oh, Siyabulela Thixo wethu. Isandla sakho Nkosi In the name of Jesus. masibe phezu kwethu. In the name of Jesus. Thank you, Unkulunkulu Lord. ophilayo. In the name of Jesus. Yehla Moya Ongcwele. Thank you, Jesus. Thank you, glory. Take your glory. Siyabonga. We magnify your name. Thank you, Jesus. Oh Jesus. Thank you, Lord. Inamandla, inamandla, igazi lemvana lisusa zonke izono. Inamandla, igazi lemvana, inamandla, Hallelujah. Hallelujah. Kuba oku kuhle kwamkelekile emehlweni omsindisi wethu Thixo. Bonga yena bangasindiswa bonke abantu. Bafikelele ekuyazini inyaniso. Badinga inyaniso abantu. Yesu inyaniso. Hallelujah. Uyinyaniso Yesu. Hallelujah. Oku kuhle kwamkelekile emehlweni omsindisi inkosi yethu. Hallelujah. Ukuthi abantu bangasindiswa bonke bafikelele ekuyazini inyaniso. Akevika mnandi Yesu zizibhozo. Hallelujah. Akevika mnandi Yesu zizikoli. Hallelujah. Akevika mnandi Yesu zidrugs. Hallelujah. Kodwa uthembe thina uthi sawuthandaza ngazo. Oh hallelujah. Uyayibona uYesu letho. Hallelujah. Kodwa bakhona abantu abakholwayo abane-answer yaleyo. Amen. Makwenziwe imithandazo. Makenziwe isibongozo. Oh hallelujah. Kuba oku kuhle kwamukelekile emehlweni omsindisi kaThixo uthi sithandaze ngezi zinto. Amen. This is a challenge, my God. Siya-challenge uThixo. Uthi noba sisezindlini, uthi siyathandazana ngabantu bonke. Siyathandazana ngezimo zonke. Ngoba oku kuhle kwamkelekile emehlweni enkosi uthi sithandaze ngabantu. Masingaboni nje isimo sibokole ngaso singathandazi. Masingaboni nje ububi sichazelane ngabo singathandazi. Masixelele yena, masazise yena uthi ubani ukuthi uziwe Yesu. Sixelele uYesu lona. Uthi akukho ukuzola ubani uthathela ibhegi Yesu. Amen. Ithi esingoma zaziswe kuye iingxelo nezikhumbu zethu mazaziswe kuye. Masimxelele into esingonwabanga ngazo, masimxelele into esingonguphanga zizo, kuba oku kuhle kwamkelekile. Yile nto izeleyo uYesu. Lithi ibhayibhile wabonakaliselwa loo nto uNyana kaThixo, uthe ichithe imisebenzi yongendawo. Sizochitha yona imisebenzi kaSathane ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Mayiphele imisebenzi yongendawo. Sochithachitha into zikaSathane, yonke imikhwa kaSathane, yonke amacebo kaSathana, onke amabhunga kaSathana, ngegama likaYesu ayaphelelwa, ngegama likaYesu ayafa. Ngegama likaJesu. Ayafa amaqhinga kaSathana ngegama likaYesu. Imikhwa kaSathana ngegama likaYesu iyaphela. Ngegama likaJesu. Siyayistopha, we stop, we stop, we stop, we stop, we stop into zikaSathana zonke ngegama likaYesu. Oh Jesus. Ngegama likaYesu. Thank you, Jesus. Inamandla iNkosi. Hallelujah. Akanamandla uSathane, inamandla iNkosi. Amen. Akanamandla uSathane. Hallelujah. Haleluya, kuba oku kuhle kwamkelekile emehlweni oMsindisi. Funa le nto, uYesu uyavuyiswa yile nkonzo, amazulu ayavuya. Uthi bakhona abalilayo ngabatshabalalayo, bakhona abangonwabanga ngababhubhayo. Sizothulisa ukufa, mabayeke abantu babafungane ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Ngamandla kaThixo aphelisa ukufa kwabantu abatsha ngegama likaYesu. Ukufa kwabantu abatsha siyakustopha ngegama likaYesu. Egameni lenkosi. Haleluya. Amen. Ukutshabalala kolutsha, we stop it ngegama likaYesu. Of Jesus. Ngegama likaYesu. In the name of Jesus. Hallelujah. We paralyze izinto zikaSathane, we paralyze imikhwa kaSathane, we paralyze amacebo kaSathane in the future generation as well ngegama likaYesu. We set a new standard ngegama likaYesu. We bring a new generation ngegama likaYesu. Haleluya! Amandla kaThixo, amandla kaThixo, amandla kaThixo, bayaphuma ebukhobokeni. Egama likaJesu. Ngegama likaYesu. In the name of Jesus. Ngegama likaYesu sizothandaza. Hallelujah. Sizothandaza. UThixo unakho, he is able. Jesus. Akohlulwa nto, akaqakwanga nto. He is able. Hallelujah. He is able ukumstopha yonke the nonsense kaSathana ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Amandla kaThixo anawo. Thank you, Jesus. Anawo. Funda izwi lenkosi, incwadi yesiKronike yokuqala, uchapter 7. He is able, he is able. Unako, unako, unako utshintsha kulaa mzi, unako utshintsha kwelaa khaya, unako utshintsha kulaa femeli ngegama likaYesu. Zinako into ezingenzekiyo ukwenzeka, zinako into ezintsha ukufika ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Thank you, Jesus. Masifundise okufutshane incwadi yesiKronike, Second Chronicles, uchapter 7. Guqa phansi. Ngasifunda ivesi ezimbalwa. Uvesi 12. Wabonakala uYehova kuSolomoni ebusuku, wathi kuye, ndikuvile ukuthandaza kwakho, ndizinyulele le ndawo ukuba ibe yindlu yokubingelela. Ukuba ndithe ndalivala izulu, akwabakho mvula, ukuba ndithe ndaziwisela umthetho iinkumbi ukuba zilidle ilizwe, nokukuthe ndithe ndathumela ebantwini bam inyhikityha yokufa, bathoba ke abantu bam ababizwa ngegama lam, bathandaza, bafuna ubuso bam, babuye ezindleleni zabo ezimbi. Ndiyakuva mna emazulwini, ndibaxolele izono zabo, ndiliphilise ilizwe labo. Kaloku ovuleka amehlo am, iindlebe zam ziwubazele umthandazo wale ndawo, kuba ngoku ndiyinyule ndayingcwalisa le ndlu ukuba libe kuyo igama lam kude kuse ephakadeni, abe khona amehlo am nenhliziyo yam imihla yonke. Haleluya, haleluya, ilizwi lenkosi uYesu. Haleluya, malibonge igama lenkosi. Sisaza kugoduka egameni lenkosi uYesu. Haleluya. Engiyathanda ukuthi wazi ukuthi uphila. Haleluya, malibonge igama lenkosi. Naxa ugoduka wazi uvela phila. Haleluya, malibonge igama lenkosi. Uthi uYehova ubonakele uSolomoni, wathi ndikuvile ukuthandaza kwakho. Amen, haleluya. Uthi uYehova ubonakele kuSolomoni ebusuku, wathi kuye, ndikuvile ukuthandaza kwakho. Haleluya, amen. Sazogoduka njena, funa wazi ukuthi uThixo uvayo. Haleluya. Lo mthandazo wenziwa kule ndawo uThixo uyawuzwa. Lo mthandazo wenziwa kule ndawo uThixo umamele. Haleluya, haleluya. Ngifuna uphume uqinisekile, ungayidoubt le nto. Uthi kuSolomoni, ndikuvile ukuthandaza kwakho. Haleluya, haleluya. Sezawuphuma sothandaza kuqala. Haleluya. But ngifuna ubambe le nto uma ugoduka naxa uhamba esitratweni ukuthi lo mthandazo uvile uThixo. Amen. Noma uhamba phi na, uthi uThixo uyamamela umthandazo, awuve futhi. Amen. Malibonge igama lenkosi. Sezawugoduka, hamba with no doubt. Haleluya. Hamba with confidence ukuthi umthandazo endiwenzileyo uviwe. Amen. Amen. Haleluya. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Inkosi yenkolo imsikelele. Amen. NguThixo luthetha kule ndawo. NguThixo lubize le ntlangano. Haleluya. NguThixo lulenkungu ngale meko. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Malibonge igama lenkosi. Amen. Uthi ndibonakeleke kuye uSolomon, wathi ndivile ukuthandaza kwakhe. Hamba with confidence ukuthi into ebendizoyenza, I have presented my prayers. He has acknowledged my prayer. Hallelujah. Phuma ugoduke ukuthi he has received umthandazo wami and has acknowledged. Siyafana nabazalwane. Hallelujah. Le ndawo uthi ndikuvile ukuthandaza kwakho, it's an acknowledgement. Jesus. Ukuthi awuthethanga njena ndavala indlebe, awuthandazanga njena ndabuya ngomva, but ndivile i-conversation yam nawe, ndivile intlungu yam kuwe. Hallelujah. Uthi uPaul iingcelo zethu mazaziswe kuwe. Sithi izwi lenkosi, ndikuvile ke ngoku. Amen. Sibazisile into esihlupheka ngazo, lithi izwi lenkosi, ndikuvile. Masigodukeni. Hallelujah. Ndikuvile. Jesus. Amen. Amen. Uthi utata one by one, noma kungenzeki but uvile. Amen. Noma sekhona isiphithiphithi but uvile. Noma kungabi kuzola kodwa uvile. Noma kungabi kukonwaba kodwa uvile. Amen. Jesus. Siyafelela bazalwane. Hallelujah. Into ophuma nayo bambe yona. Nozawuhlala ngayo emzini wakho noba kuyaphithizela, esitratweni sakho noba kuyaphithizela, usendiyothandaza uba kuye khona uzola, kube khona ulonwaba. Endithe inkosi ndimfile umthandazo Hallelujah. Oh, Jesus. Oh, God. Jesus. We don't just present our prayers esithubeni, but we present it to God. Amen. Le mithandazo asiyenzi nje kodwa siyenza kuye. Hallelujah. Oh, God, Jesus. Ayosinazo njena yohoki njena, but isithandaza kuThixo. Amen. Hallelujah. Asiyeke nje izinto for nothing, but we came to present our cries. We come to present our sorrows. We come to present our suffering. Sithi nasi Nkosi. Nasi Nkosi into esilila ngazo. Nasi Nkosi into esihlupheka ngazo. Hallelujah. And uthi yena uvile. Hallelujah. Jesus. Ethi kodwa uThixo ndivile. Abongena endlini yakho ubukele i-TV, uThixo ndivile tata uNkoyi. Oh, Jesus. Siyabonga Nkosi. Ithi ke mayiqhubeka, ndizinyulele le ndawo ukuba ibe yindlu yombingelelo. Bezikhona ezinye ii-address apha, but he chose this Atlanta. Bezikhona ezinye ezingahlanginoyolo, but he chose this ndawo. Bezikhona ezinye izitrato, but he chose the Mawethu strato ukuthi le ndawo ndizinyulele. Hallelujah. Amen. Siyafanela bazalwane. Hallelujah. Le ndawo abantu bajikeleza kuyo beshinto zonke bazohlangana kuyo, le ndawo ndizinyulele. Oh, Nkosi Jesu. Hallelujah. Mna Thixo, not wena tata uNtoyeni, but mna, utsho Solomon. Hallelujah. Uthi angaziphenyi uSolomon, but le ndawo Solomon uthandaza kuyo, libekwa kuyo igama lam, ndizinyulele. Hallelujah. Jesus. Nkosi yami. Sikhona nabazalwane? Hallelujah. Sikhona nabangcwele? Amen. Ithi ndizinyulele le ndawo ukuba ibe yindlu yokubingelela. Amen. Indawo yomthandazo le. Bezikhona isibhile bezingaqhuba kule F number, but he chose le ndawo ukuthi ibe yindawo yokuthandaza. Hallelujah. Bekungathengiswa kube khona neshophu kule ndawo, but he chose le ndawo ukuthi kuzawuthandazwa. Amen. Jesus. Hallelujah. Ndizinyulele. Zikhona indawo apha, but wazinyulela le ndawo. Nesangqa esihamba apha, uThixo wafika ngokwakhe wathi kule ndawo izawuhamba apha indlu yam, izawuba lapha indlu yam. Oh, haleluya! UThixo Hallelujah. apha igama lakhe lizonqulwa khona. Nkosi yami. Jesus. Hallelujah. Haleluya! Amen. Nothi utata uNkoyini uthi uSolomoni, not wena, not wena, but mna. Ucimba wena uzenzele, but mna ngokwami ndizenzele. Nkosi. Ndizinyulele. Jesus. Amen. Hallelujah. Haleluya. Amen. Haleluya. Ithi ke mayiqhubeke ivesi ezilandelayo, nokuba ngaba ke ndithe ndalivala izulu, imvula ingabikho, nenkumbi engayo ndayithumela ukuthi inakalise umhlaba, ngokuthi uyakwazi uvala, baze bathi abantu uphi nathini, kutheni kwenzeka nje sayisithile, bathi abantu mabekhala yindikityha, bathi ebephi uThixo ngale wabhubha umntu kambi kanje, ebephi na uThixo? Noba ndithe ndavala abe ngathi akekho ekhona, abe ngathi akeve siva. Hallelujah. Uthi ndivale kungabikho mvula, Hallelujah. kungabikho neziqhamo, umhlaba ungavelisi. Amen. Mna Thixo. Amen. Amen. Ethathekele vesi landelayo. Jesus. Jesus. Malibonke igama lenkosi. Uthi koba khona ke nengyikityha leyikhona. Yabo uthi xa uyazazi sibona. Amen. Uthi ndabona kube khona nendyikityha yokufa. Uyayazi nale ndyikityha yokufa. Bebhujiwe izolo bahlala ababhubhileyo bangalami. Uyayazi nayo uthini. Hallelujah. Kodwa udinga amakholwa azawuzisa imithandazo kuye. Hallelujah. Sizo-interceda namhlanje ngenxa yabantu. Amen. Sizo-interceda ngenxa yelizwe. Sizo-interceda ngenxa yokuhlala. Amen. Sizowutakuzisa, sizowuxenga uThixo kule ndawo ngenxa yabantu. Sithi bayafa abantu bakho Thixo. Vela Nkosi. Vela Thixo. Hlangula Thixo. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Jesus. Ithi ke le ndawo. Malibonge igama lenkosi. Inkosi yexolo isikelele uvesi 14. Simakhona. Bathoba ke abantu babo. Hallelujah. Hallelujah. Bathoba abantu babo. Ababizwa ngegama labo. Bathandaza. Bakhona abantu bakaThixo. uThixo unabantu bakhe lithi izinenkosi ahlala nabo endlini yakhe. Amen. Hallelujah. Ukuba ke abantu bam, not everyone athandaze, but my people. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Jesus. My people, abantu bam ababizwa ngegama lam. Jesus. Oh, hallelujah. Amen. uThixo unabantu ezinga ngabo. uThixo unabantu eziphenya ngabo. Isizwe sakhe asibizayo athi sisizwe sami esiyinqobo. Amen. Ukuba ke abo bantu babizwa ngegama lam bona bathe bathoba ngenxa yale ndyikityha yokufa, ngenxa yezi drugs. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Not everyone but abantu bam. Abantu bam ke sithi aba. Hallelujah. Sithi uThixo athetha ngabo. Amen. Sithi uThixo adimanda kubo. Sithi uThixo aclaima kubo umthandazo. Jesus. Seva le nto uThixo uclaima umthandazo ebantwini bakhe. Amen. Uthi ukuba abantu bam ababizwa ngegama labo bathe bathoba bathandaza. uThixo uyasitshalenja abantu bakhe singasibizi njengegama lakhe. Singabazalwane noodade, singabangcwele, singabasindisiweyo. We associate with yena. Hallelujah. We are related with God. Abantu bakhe. Hayi sitaba. Hallelujah. Ucela thini uthini? Abantu bam. My people. Hallelujah. Out of bonke aba bantu bathi my people. Amen. Amen. Jesus. Amen bazalwane. Hallelujah. Among people, God's people. Amen. Hallelujah. Ababizwa ngegama lakhe. Siyabonga. Thina kuthi singabantwana bakaThixo. Hallelujah. Thina igama lakhe. Mighty God. Thina sibizwa with God. We are associated. We are related. We are included in the kingdom of God. So abantu bam ababizwa ngegama lakhe. Amen. Uzikhanye ngabo bantu Thixo. Hallelujah. Uthi uba abo out of 20 maybe 3 of those people are mine. Ukuba 33 has prayed. Amen. Hallelujah. Amen. Jesus. Uthi yathoba yona le 3 abanye bengakhathali ngesimo kodwa aba babizwa ngegama lami aba bangabantu bami bathe bathoba Jesus. Hallelujah. bathandaza. Amen. Hallelujah. Mna Thixo ndiyakuva ndixolele izono zabo ndiphilise izwe labo. Sizophilisa esayisini, sizophilisa ekhayelitsha. Jesus. Uthembe thina uThixo. Hallelujah. Uthembe thina uThixo. Wathi bakhona abantu babo abazathandaza nge-23 kaMeyi. Amen. My God. Hayi, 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 hayi. Jesus. Sikolele bazalwane. Hallelujah. Nge-23 kaMeyi uThixo wasithemba. Siyabonga. Wathi abaphathi nje iBhayibhile kodwa ngabantu babo. Hallelujah. Abaphathi nje iBhayibhile babizwa ngabo. Siyabonga. Wathemba nje. Hallelujah. Yethu amazulu athembe yena. Nathi ngokwethu Amen. sithembe yena. Oh, oh. Sibizwa ngegama lakhe, sithembe igama lakhe. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Bakhe bathoba babantu. Noba eminye imithandazo ayiviwe kodwa le yabantu bam Siyabonga. bathe bona bathandaza. Uthi uThixo ndiyakuva. Amen. Setshilo kuSolomon wandivile. Yeah. So abantu bakaThixo uyaviwa umthandazo wakhe. Hallelujah. Sizothi noba kudala uthandaza ungaphenduleki, ufike abantu bakaThixo namhlanje bazothandaza nawe, ziyabuya impendulo, kuyenzeka into ezingenzeki. Singabantu bakaThixo, singabantu bakaThixo, singabakhonzi bakaThixo ngegama likaYesu. Neyakho imithandazo we include, Hallelujah. Amen. we include neyakho imithandazo. Le mithandazo udala uyithandaza ingathandazeki, kodwa abantu bam bona babizwa ngegama lam bathe bathandaza ngenxa yabo. Hallelujah. Hayi, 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 hayi. Hallelujah. Jonga, bathandaza kuthandazeki, but uthi abantu bam bona bathi bakuthandaza ngenxa yesi sifo, uthi sendivalile izulu lengikitshe yokuva, but it just because abantu bam, you will unlock. Jesus. Ndiyawuvumela ndikuvalile ngoba abantu bam bathandazile. Abantu bam can reverse imeko, abantu bam can reverse situation, abantu bam can change. Amen. Futhi nokuba bendivalile ndathi akube kune, kodwa ngoba abantu bam bethandazile, hayi, I will unlock izulu. Sizovula iingcango ezivaliwe, sizovula amakhaya avaliwe ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Singabantu bakaThixo, singabantu bakaThixo. Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Noma bekuvaliwe, kodwa sothi laa minyango iyavuleka. Hallelujah. Laa minyango iyavuleka. Jesus. Laa misebenzi iyavuleka ngegama likaYesu. Lamakhaya ayavuleka ngegama likaYesu, ngoba abantu babo ababizwa ngabo bathandaza kule ndawo. Oh, Jesus. And le ndawo ndiziyulele Oh, igama labo. Jesus. Hallelujah. Sizovula okuvalile, sizovula okunqamekile. Yabona izinto that you have given up, waphelela kwii-drugs nezimo ezikhona, uzama impilo, sizoyireversa nomele ngegama likaYesu, ngamandla kaMoya. Eso simo siyasithulisa, loo meko siyayithulisa, ngoba abantu bam ababizwa ngegama lam bakhona kule ndawo. Jesus. Khona bazalwane, le nto yokuzazi i-identity, Oh, Jesus. ishift utshintsho. Siyabonga. Siyabona bazalwane? Amen. Le nto yokuzazi ukuthi ungubani apha kuThixo naye akwazi iyamuva uThixo noba isimo besinjani. Jesus. Ukwazana noThixo, uthi uDavide, ngokuba inamathele kum ndomsiza, Jesus. ngokuba elazi igama lam. Ukwazana naye, that identity yokuba ndingumntwana kaThixo, andinguye nje umntu wapesayisi, but ndingumntwana kaThixo, that shift isimo. Siyabonga. UThixo ebehleli evalile, a-unlocke because there is my person, khona umntwanam o-interceda, and ilungelo lomntwanam ukuba athandaze ndive. Jesus. Hallelujah. Amen bazalwane. Hallelujah. Ndithi xa ndixa ndithethe nawucela into esukuba niyithanda niyenzele egameni lakhe. Le identity bazalwane yokwazana naye iyamshifta uThixo noba esegqibe kanjani. Jesus. So amakholwa uThixo wamisele loo nto ukuthi azotshintsha isimo. Amen. Aba bantu bam ababizwa ngegama lam, uThixo sithumele ukuthi sizotshintsha isimo. He has trusted us ukuthi uba abantu bam bathe bathandaza, ingatshintsha, ingaphela le nto idinga abantu bam ababizwa ngegama lam. Hallelujah. Haleluya. Jesus. Sizawuthandaza. Amen. Haleluya. Hallelujah. Sizawuthandaza, abangcwele. Sizothandaza kule ndawo, sizawuthandaza now, sizawuthandaza with authority, sizazi ukuthi thina abantwana bakaThixo siyafana nabazalwane, sizawume egephini ngenxa yabo, sithi, "Thixo, siyathandaza ngabo." Thembe thina, Thixo, singabantwana bakho, sizothandaza ngabantu bakho, ngabantu bakho bonke, ngeemeko zabo zonke, kodwa ithembe thina, Thixo. Asukanga nje kwindawo sihlala kuzo, sidinga nto kwathi uThixo usithembile, wasithemba bazalwane ukuthi we can pray for iingxaki zabantu. Ah, siyafana nabazalwane, uThixo uthembe thina ukuthi namhlanje we can pray for iingxaki zabantu. Usithembile uThixo ukuthi abantu bam ababizwa ngegama lam bathe bathandaza, ndakuva. Hallelujah. Amen. Amen. Haleluya. Ithi mayiphela kule ndawo uvesi 15, kaloku ovuleka amehlo am, iindlebe zam ziwubazele indlela umthandazo. Amehlo akhe ngoku avulile, abantu babesayizi bazakwenzani? Hayi bazalalela kuThixo, ujonga abantu bakhe abazawuthandaza, uthi amehlo wam ovuleka nobe sendivalile, ndingasayijonganga isayise, ndingasayijonganga iKhayelitsha, ndingasayijonganga iKhentani, kodwa abantu bam ababizwe ngegama lam bathe bathandaza, awuvuleka amehlo wakhe athe beseyiflathele. God will turn back now. We gonna shift God, sithi babo bajonge, bajonge Nkosi, bajonge Nkosi, bajonge Nkosi. Jesus. Silapho bazalwane, sizothandaza, sizothandaza. We are here to move God ngenxa yesimo, sibe ngenyawo zithandaza egameni likaYesu. Babona amandla, babona abakoyinyamisa, uyinkosi wena baba, unguThixo ingcwele, unguThixo ophilayo, udumo lolwakho, lolwakho. Unamandla Nkosi, unamandla Nkosi, unamandla Nkosi. Laba bantu bakho, laba bantu bakho sithandaza ngabo ngegama likaYesu, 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 ngegama likaYesu. Banceda abantwana, banceda abantwana, banceda abantwana, banceda abantwana. Egameni leNkosi Yesu Kristu waseNazaretha. Egameni likaYesu, banceda abantu bale ndawo. Siyabonga Thixo. Ngabo Nkosi, abantwana bakho Nkosi, ngabo Yesu, abantu bakho Nkosi, ngegama lakho Yesu, ngegama lakho Yesu, ngegama lakho Yesu, ngegama lakho Yesu. Sifumene impendulo Nkosi esuka kuwe Thixo wethu namandla, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabulela kakhulu Nkosi, siyabonga Thixo wethu namandla, egameni leNkosi Yesu. Siyabonga Nkosi. Thank you, Lord Jesus. Oh, Lord. Siyabona ukuthi Inkosi sikhulule egameni leNkosi Yesu Kristu. Siyabulela kakhulu kuwe Moya Ingcwele, siyabulela ngokuthi ushintshe yonke imeko yepathe bombi ekuhlaleni. Siyabulela Nkosi, ukhulule Nkosi amakhaya ebebotshiwe. Siyabulela egameni likaYesu ukuthi imisebenzi yabona amandla onke, iminyango ibivaliwe, siyabulela uvulile iminyango yobuhle Nkosi, iminyango yoxolo, iminyango yenzolo. Siyabulela kuwe Nkosi yam, sithe. Egameni likaYesu. Siyabulela Thixo wethu. Siyabonga Nkulunkulu. Siyabonga. Konke konke kwenzekile Thixo wethu. Oh, siyabonga. Uhlangulekile Nkulunkulu. Egameni lenkosi. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Thank you, God. Sizame ngenyawo. Haleluya. Ngithanda senze lo mthandazo. Haleluya. Hallelujah. Mali lokugama lenkosi. Lokho wakho uthandaze nakule nkangano ungazi kwenziwa ntoni. Nasendlini yakho awuthandazi. Akho nomntu othandazayo nasefemelini yakho. Kodwa ndithanda wenze lo mthandazo kunye nathi. Egameni lenkosi Yesu namhlanje. Hallelujah. Ngoba zange babakho nomntu othandazayo ungazi nento eyathandazelwayo. Kodwa ndicela senze lo mthandazo wenkosi. Haleluya. Hallelujah. Malibonge igama lenkosi siphakamise izandla. Jesus. Inkosi yexolo isikelele uthi Yesu wathi kubo thandazani ngoko nenjenje. Jesus. Masithandazeni lo mthandazo sonke. Hallelujah. Bawethu semazulwini. Awutho sezulwini. Malingcwaliswe igama lakho. Malingcwaliswe igama lakho. Makufike ubukumkani bakho. Makufike ubukumkani bakho. Makwenziwe ukuthanda kwakho. Makwenziwe ukuthanda kwakho. Nasemhlabeni. Nasemhlabeni. Njengokuba kusenziwa. Njengoba kusenziwa Emazulwini. emazulwini. Siphe namuhla. Siphe namuhla. Isonka sethu. Isonka sethu. Semihla ngemihla. Semihla ngemihla. Usixolele. Usixolele. Amatyala ethu. Amatyala ethu. Njengokuba nathi. Njengokuba nathi. Sibaxolele. Sibaxolele. Abo banamatyala Abo kubo. banamatyala kubo. Ungasingenisi. Ungasingenisi. Ekulingweni. Ekulingweni. Sihlangule. Sihlangule. Enkohlakalweni. Enkohlakalweni. Ngokuba kubo bakho. Ngokuba kubo bakho. Ubukumkani. Ubukumkani. Namandla. Namandla. Nozuko. Nozuko. Kusekuwo. Kusekuwo. Amaphakade. Amaphakade. Amen. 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 Hallelujah. Thandazo namandla. Bawuyalezani Yesu. Uhlamba. Mabethi Nkosi sifundise ukuthandaza. Thank you, Jesus. Nasekhayeni lakho nowa wazi na uthandaze ntoni. Jesus. Kodwa uphinde lo mthandazo. Jesus. Umane uphindaphinda lo mthandazo. Hallelujah. Umane uwenza lo mthandazo. Jesus. uYesu washiye ethe thandazani nendlela. Hallelujah. Amen. Noba wazi uma uthandazele ntoni. Amen. Kodwa umane usithi bawethu wasemazulwini. Jesus. Hallelujah. Amen. Makwenziwe ukuthanda kwakho. Glory to Jesus. Hallelujah. Mane uthandaza lo mthandazo. Noba wazi ungathandaza njani. Awekho amazwi kodwa thatha la mazwi. Amen. Hamba ngawo uyothandaza ngawo. Uyofunda uthandaza ngawo. Uyofunda ukumazi uThixo ngawo. Hallelujah. Amen. Okwenziwayo kuwe. Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah. Khawuthi nje isandla, khawuthi hallelujah! Hayi bekwenzekile. Jesus. Uthi umfundisi qiniseka ngoku kwenzekile. Hallelujah. Zidle nje hamba ukwenza ungathi inkunzi Oh, Jesus. Wazi uba umthandazo wakho uviwe. Amen. Hallelujah. Ashayele izandla umfundisi. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hayi ngela jam. Hallelujah. Usihambise Hallelujah. kuyo. Oh, Jesus. Hallelujah. Eh hayi hallelujah. Hayi kathina nishaya izandla nishayele uYesu. Hayi siyacela nanto sinayo ngokumbulelo. Postile manikele kuwe. Andimazi uYesu ufuna uthini nangawe. Hallelujah. Hallelujah. Soseke usosigqibelele nkonzo sihambe sigoduke. Mandinikele kuwe Mpostile. Enkosi, amen. Phakamise eze. Uhlabela right. Uhlabela kahle la kuthi. Amen. Hallelujah. Amen. Amen.